Thil ho le kichol lou. Thil ho le kichol lou. Thil ho le kichol lou. Boi ho lang kipui pui jing na. Kipui pi lou va le thi kit diu. Pathen mina. Damlou Satan in asuboi tha ding ho, iboipi uva, itaopi uva, ihu tau ahi. Amen. Tunia hiche hi melse tah a ahin bol jeh a chu nanga hi, iboipi khom diuva khantou tau ahi. Satan na ipi kahen natin, Satan kicheh tah a kahin don ta Jesu min. Ha? Thilha. Ipi dinga hitia nabol ham? Aleng, ipi nati? Aleng kha thip ding kadei lou ahi. Hiche leng kha thip ding suboi ta chu. Ami ding khat chun mi lou su ding. Hiche Satan natoh na ahi. Hichu idon lou uva le iti ding ta. Lekha them talou, um kha na talou. Ina lou kon ham in sei ti. Tuni hat tha dinga kakoi. Ha? Ha, sei ti, ha, sei ipi nati? Tuni hat tha dinga kakoi. Tuni hat le tha dinga kakoi ahi. Iti na tha kon ham? Hola, kichop sa. Na kichop pha sa na hoilai a um? School kikhen pha le. Hoilai mun a? Jurjam. Jurjam langa. Kichop pha na thei um a? Ipi um? Ha? Kol. Kol, kol, ti chu kol. Sang ham? Hoilai ta i o. Jurjam langa kichop pha na thei um a? Khopha masang ham, gamla ham? Gamla. Gamla. Na pui mang diu. Genthei ding mama. Genthei ding kibol na mang pa. Bol ma. Bol ta ma. Tha ko te te dan ko na. Na tha thei te na. He nge. Jia chu Pathen na phal ya le, chulai a na kiman ta chu Jesu mina. Amen na. Lhagao mei a kan hal diu ta chu na mi chu beta beta ha ta. Amen. Hallelujah. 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 Jesu mina hallelujah. Hallelujah. Na ta chu. Jesu mina hallelujah. Hallelujah. So na mi na ta ko na. Na kahali na tu ta. Jan na kito ha. Mi ko. Ha? Pangmul a hoilai bol? School a, Pangmul school a. Na tui ta na ta ba ne. Na ma te hon na ma lo ne se. Ha? Na ma te yo. Na kiti ngam ba. Ha? Ka hen na te ta. Ha to na ka to ti na mo cha. Chunga mo bi ma. Ya, beta beta. Tagat na mai, ipi na ma. Ha? Lhagao mei na mu ta. Kicha na. Hallelujah. Na nga thei diu. Na nga diu. Na nga diu ham na nga lou diu. Ahoi lai lai ni na loi ti na suboi jiu. Alung na suboi jiu. Kan thei kan thao sa na. Kum ijat na thao ko na ham? Kum 3. Nilhah lam kum 3 a? School kikhen. Oh. Nai sa ta sa. Na gun tu sa no ta sa na. Chu kiphal lou chu. Pathen cha mai Calvary Cross a Jesu Christa na phattoh ta chu. Na het na, cha chu Pathen in aphal lou. Nan suboi kit diu ham a? Nom a phamat lou hin. Thilha nei chu na. Mi suboi, mi suna, mi that, mi puimang gona. Ai, Pathen chaten kiphal lou, Jesu mina kan ma lou ta. Nom a phamat mei. Ka hal ding dan diu ta. Na um dan diu ham, na dalha diu ham? Na dalha thei diu. Iti na pot diu, hoiya na pot diu, sei. Ha? Akeng langa, hoiya na lut diu ham a? Hoi langa pat. Alu langa. Abu suboi. Na dalha diu tela nan tohkha diu Jesu mina thu kan pe ne pa. Nan tohkha kit u le. I ka lo diu ham kiti mo ko. Kiti mo ko. Ka hal ding dan diu ta. Nan bol ka di, iti di? I ka lo diu? Na ka hal ding diu ta. Ngaidam na chan lou diu chu. Avel in suboi teng tauva, ale na sim tau, na suboi talou diu, anu na suboi talou diu. Na dalha thei diu, na pot nom tauva, ka hen dan diu ha, na pot diu. Apan sa na sa ka pen ha lo Jesu na. Hallelujah. Hallelujah. Nom am chi chu, na tho jou ai, tho jou lou, na pot diu ta na. Kang chal in lang hung kiphal ma na. Kang chal in lang hung kiphal ma na. Na pot nom. Pot nom lou. Kang tan kiphal ma. Chala. Chala, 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 chala. Chala, chala. Ale ka sim suboi pi ni. Chala, chala, chala. School a pat a hung kipui le kilom. Bang mi le ka sim lai na bu na suboi pia. Paul a kichop lhahsa kha ding na tiu chu. Tuni pung 3 nai cha ta na. School kikhen. Na pot thei ding tam lai chu. Chelai ta, chelai ta, hoiya pat ka pot ding ham, chelai ta, kino ta. Jesu min in ding o. Athi kon cha kihuhdoh ahi. Avangpha e, Pathen in thangvah uvin. Tha ding chan geiya kibol ho, athi kon, athi ni ding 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 ho, gim mong mong ahin na. Kisung kha mei mei le ban kigim ahi. Tha ding chan gei a kibol chu. Gim mong na khut hong ngai ham. Nom tah in, nom tah in, kone, tah chun na hai ho. Nom tah in na hai ho, ka ti le. Nom nam. Nom tam. Ni chu school uniform pum in. Chu na pen tha ding a, na le ka sim, na le ka thip chu, a suboi kum ne tunia. Jesu min a. Na dam ta chu na kipah. Hallelujah. Amen.